Maleifua maia Samoa i faguga lelei o lenei aso fou, maia o le a tatou tapuai i le Atua. E le faapito lau tatalo mo i latou nei, a o i latou foi e faatuatua ia te au ona o la latou upu, ina ia tasi i latou uma, faapei o oe le Tama o i totonu ia te au, o au foi i totonu ia te oe. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e, o le ou le viiga, o le mana ma le pule aoao uma lava, maleifua mai lou atunuu i lenei taeao segisegi, ua matou aulia mai i lou alofa ma lou agalelei tele. A o le soifua sa taumate faameataitai i le ato, a o i ai malologa o le pogisa. O lea ua matou alafai mai e faafoi le viiga i lou Suafa, ae faanaunau atu o matou loto i le mafutaga ma lou Agaga e toia ai le soifua tapuai o lou atunuu, ina matou vivii atu ai i le agaga ma le faamaoni, ma faamaualugaina ai le viiga o lou Suafa mamalu e faavavau. Matou valaau e ala ia Iesu Keriso le Alii Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia o lenei aso ua maua mai le Feagaiga Tuai, Tusi Neemia o lona mataupu muamua, faitauina mai le fuaiupu 1 seia fagata mai le mataupu e 2 o lona fuaiupu e 5. Peitai o le a ou faitauina na o ni nai fuaiupu mai le mataupu muamua, o le fuaiupu 1 i le fuaiupu e 6. O Afioga Paia a lo tatou Alii. O upu a Neemia le atalii o Hakalia, o le 20 o tausaga o le masina o Kiselu, na ou i Susana i le maota, ona oo mai lea o Hanani, o le tasi o ou uso, o ia ma nisi tagata mai Iuta, ona ou fesili atu ai lea ia te i latou, pe faapefea sa Iuta na sao o e na totoe o le tafeaga i le mai Ierusalema. Ona faapea mai lea o i latou ia te au, o e totoe o e na totoe o le tafeaga o i ai le itumalo, ua tele le puapuaga ma le gaogaoina o i latou, ua soloia foi le pa o Ierusalema ma ua mu ona puipui i le afi. Ua ou faalogo i ia upu, ona ou nofo ai lea i lalo ma ou tagi ma faanoanoa i ni aso ma anapogi ma tatalo i luma o le Atua o le lagi. Ma ou faapea atu, Le Alii e, le Atua o le lagi, ou te aioi atu ia te oe, o le Atua Silisili Ese ma le matautia, o le tausia le feagaiga ma le alofa ia te i latou o e alofa atu ia te ia ma tausi ana poloaiga. Ia e faafofoga mai ma ia silasila mai ou fofoga, ina ia e faafofoga i le tatalo a lau auauna, ou te tatalo atu ai nei i ou luma i le ao ma le po mo le fanauga a Isaraelu o au auauna, ma tau atu i agasala a le fanauga a Isaraelu, ua matou agasala ai ia te oe, ua agasala foi au atoa ma le aiga o lou tama. Faamanuia mai le Atua i ana Afioga Paia ua ou faitauina ae outou faafofoga ma tatou faalogologo ai i Lona fetalai mai. Tumau ia te Ia le viiga e faavavau. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faatauaina le fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4 o le Tusi a Neemia o lona mataupu muamua sa faitauina, e fai ma matua o se mafaufauga faaleagaga. Ona faapea mai lea o i latou ia te au, o e totoe o e na totoe o le tafeaga o i ai le itumalo, Ua tele le puapuaga ma le gaogaoina o i latou, ua soloia foi le pa o Ierusalema, ma ua mu ona puipui i le afi. Ua ou faalogo i ia upu, ona ou nofo ai lea i lalo ma ou tagi, ma faanoanoa i nisi aso ma anapogi ma tatalo i luma o le Atua o le lagi. O le manatu autu o lo o fia faatauaina e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, tatalo anapogi mo isi. O le faamoemoe taua lea o anapogi, e pei ona muai faatuina ai o se tu faaletapuaiga, e faamalosia ai le ola tatalo o le tagata faatuatua i le Atua, aemaise ai o le tausiga o le alofa faamaoni i le va o mafutaga faaletagata. O le tatalo anapogi e le faapito ai manu ia tasi, aemaise pe afai ua taotaomia le olaga i puapuaga ona o ni mafatiaga ua oo i ai aiga, o nuu ma le atunuu po o le galuega paia a le Atua. Na faapena ona le nofoai Nehemia ina ua logo mai le tala e Hanani lona uso ma ona tagata mai sa Iuta, tulaga faigata ua oo i ai le nuu filifilia o le Atua. Talofa i le aai sa mitamita ai le loto, a foliga ua leai mai sona faamoemoe. Fetaomi ai puapuaga a ua sili ai ona loto vaivai i le toagaogao o e na totoe o le tafeaga. Pe a faapefea nei ona toe faaee ona pa ua soloia i lalo, ma toe faaleleia ona puipui ua faaumatia i le afi. Talofa i lona Ierusalema e pele sa faamemelo i ai lona loto i le matagofie. Paga lea, lele ua faatafuna e le faalemigao ma le faamaualuga o tagata faapaupau. O ni faamatalaga ua le logo malie ia Nehemia, ua nofo ai i lalo ma tagi faanoanoa i ni nai aso. Sa tatalo ai ma anapogi i luma o le Atua o le lagi. O uiga ia o se tagata e lotonuu faamaoni. E alofa ma faapelepele i le mamalu o lona nuu na soifua mai ai, o lona tofi ma lona faasinomaga mai le Atua. Ia ae aumaea sona tulaga lelei i le maota o Aritaseta, ae o lo o moomia lana galuega laveai i ona tagata. Lona nuu sa osi feagaiga ai le Atua ma ona augatama. Ua le o se mea faatauvaa la ia Nehemia, le lagona mamao mai o le mapuea ua fia ola. A o le a sana mea e fai? E saga tutu ai pea i tafatafa o Aritaseta e tautu ni ana uaina. O ona uso moni lea ua oo mai ma le tala faanoanoa, sa Iuta ua sulu faiane, ua fia maua se laveai. Taua le savali ua latou avatu. Se i toe lalaga ane ai loto faa-sa Iuta moni, tupulaga na ola mai i le tapuaiga a le soifua ositaulaga ma faalagolago i le Atua i taimi faigata. A manatu ane i aafiaga o sa Iuta, o le oia lava lea o le mamalu o so o se Isaraelu, tafaeseese o nonofo ai. Lea ua vagaia e nuu faaletaupulea le ogatotonu o le tapuaiga, le Ierusalema sa faalupe o le aai o le Alii, le tofi ua taua ai lona suafa mamalu. Sala ina tagi talatala ai Neemia i le Atua i ana anapogi, aua e le o se tagata e na ona faalogo i mafatiaga o lona nuu ona nofonofo lea ma misi alofa. Leai, sa ia augani i le Atua ona o sa Iuta. Le Alii e, le Atua o le lagi, ou te aioi atu ia te oe, ou te tatalo atu ai nei ma tau atu i agasala le fanauga a Isaraelu. Ua matou agasala, matou agaleaga, ua matou le tausi au poloaiga, Tulafono ma Faamasinoga. Ua mautinoa e Neemia le faapogai ua feagai ai sa Iuta ma puapuaga. Ua ia tau i le Atua ma le faatoga, ia aumai sona avanoa, sona laolao e toe foi ai e atiae le nuu. O le tatalo anapogi lea a Neemia, aua ua na o se toa magumagu na te toe faaeaina pa ua soloia ma toe faaleleia le matagofie o le aai ua faatafunaina i le afi. Po o ai foi se sa Iuta o totoe nai le tafeaga, Omaia ia lototetele ma tumau lona faatuatua. O lona taimi lea e tulivae faatasi ai ma Neemia i tatalo ma anapogi, a ia saili se laolao e toe foi ai i fanua, toe lalaga galuega mo le nuu tofi ma ona puapuaga. E le o le faataua ea lea o le ta anapogi? Tatalo, anapogi mo isi. Talosia ai ua le na o ni manaoga e faapitoa mo le tagata lava ia, a o se avanoa le laumaua lea e faatoga ai i le Atua ona o puapuaga o feagai ma Samoa po o le lalolagi. Aiga pe le aiga, nuu pe le nuu, ekalesia faatasi pe eseese tapuaiga. O le anapogi i lona uiga moni faaleagaga, o le galuega e te faia mo le isi ua puapuagatia. Tatalo ma faailoa ai i le Atua mafuaaga ua tatamala ai le olaga, tautino ai ma faamaualalo le mautinoa, leai se vaipanoa o lo outou soifua ma so matou ola e faanenefu i lana faamasinoga. Ioe, o le faalaina pei ona faia e nisi o nai o tatou tuaa matutua, o lona faamoemoe lea, latou te le o tuulafoaiina ai fanau, aiga o nuu ma le atunuu i a latou anapogi ma tatalo i afeafe taitasi i le ao atoa ma le po. O tatalo anapogi e ofo ai i le Atua le agatonu o tiute ma o tatou faiva. O le tatalo e faanonomanu ai mo tupulaga o nei ma a taeao. Ae le o faagaloina ai foi le atunuu i taitai o le Malo ma e o galulue, tainane o le misiona a Ekalesia Kerisiano. O lo o feagai ai le aufaigaluega paia a le Atua e le gata ina punonou faatasi ma tatalo, a o le papai atu o lena galuega alofa i e ua mafatia. Sisi foi le faamalama ma valaau i le Atua ona o gasegase o aiga ma nuu, aemaise o le atunuu ma upufai o Malo. Samoa e, o le ta tiute faa-Neemia lena e moomia. O lou tiute faataganuu moni, le tatalo anapogi i taimi e fetaomi mai ai faafitauli i le atunuu. O le mafanafana lena o le uiga faaleagaga o le tatou tatalo anapogi mo isi. Aua o le tasi lea vaega taua o le galuega faaola a lo tatou Alii o Iesu, faapei ona ia valaau ai i lona Tama o i le lagi, e le faapito lau tatalo mo i latou nei, a o i latou foi e faatuatua ia te au ona o le latou upu, ina ia tasi i latou uma, faapei o oe le Tama o i totonu ia te au, o au foi i totonu ia te oe. Samoa ia manuia feau o lenei aso, a o tatou faasaga atu foi i faamoemoega o le vaiaso o le teuila, aua ne i galo lau tatalo anapogi mo le atunuu ma ona tagatanuu, ina ia tumau ai le filemu o le tatou Alii. Ona o Iesu. Amene. O le a tatou pese i le Atua i le pese 303. 303 le pese tatou te pese ai. Thank. a tatou faalatalata i luma o le Atua i a tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, ma ofoina atu nisi o tatou manao i le Alii, tatou ifo ma tatalo. Taeao afua ailao ua maua le Alii e lo matou Atua, auā ua maleifua mai Samoa i le lagi e mama ma le soifua manuia. Matou maua lenei taeao fou ina ua alafai mai o foliga ia te oe, avea ai malologa o le pogisa, fai ma faafofogamalosi i o matou tino, o matou mafaufau aemaise o matou agaga. Matou alafai mai i le loto faafetai e sii ae le viiga ma le faamanu i lou Suafa, auā o lo matou ola e taumate i le ete pe tua ma ni a. Sa matou i ai i le pogisa, sa le iloa e matou o se mea e tasi, nei ua matou alafai mai i le manuia ma le filemu o lau Afio lo matou Atua. Matou faafetai ua matou i ai i tonugalemu o feau ma galuega o lenei vaiaso, aemaise foi o faamoemoega faale-Malo e pei ona feagai ai ma le vaiaso o le Teuila. Faafetai i lo matou Atua o lo o e taitaiina le soifua o lou atunuu ma so matou ola vaivai. Matou viia lau Afio le Atua, aua e ui lava ina matou mautinoa e eseese lagona i le maleifua mai o le atunuu i lenei aso, o nisi i le fiafia, o nisi foi i le popole ma le atuatuvale, ae a nisi o lo o faanoanoa ona o lau valaau paia. E talitonu o matou loto o lo o sili ona mafanafana lo matou ola i lou agaga o lo o auai mai ia te i matou i taimi uma e le aunoa. Viia lau Afio i lenei aso ma ona faamanuiaga lo matou Atua ua e faaali mai, foafoaga ma mea uma na e faia, fesootai mai lona aoga ia te i matou o le tagata na e faia i lou lava faatusa paia. Faafetai i lau upu, matou faitau ma faalogologo ai i lou fetalai mai, aemaise foi o le galuega faamafanafana a lou Agaga o lo o fai ma fesoasoani sili e faiaoga mai lo matou vaivai ma le le atoatoa. Ae silisili loto o le faafetai, faaolataga e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola e toatasi. Ia agalelei maia lau Afio lo matou Atua, a o faapena ona agai atu lou atunuu i ala o galuega ma tiute ma lavasiga eseese o lenei aso. Se i e alofagia Samoa, mai lava i ona taitai faale-Malo e oo i ona tagata galulue, o a faiva ma tiute ua totofi ai i latou, ia i ai lau faamanuia. Faamanuia i le tapuaiga a le aumatutua i totonu o maota ma laoa, aemaise foi o le feagai ai o fanau ma aoaoga. O a foi polokalame o lo o faatauaina i le faagasologa o feau o lenei vaiaso, aualiitia i le mana o lau Afio e manuia ai faamoemoega uma. Matou valaau lo matou Atua, e i ai taimi e faapena ona le atoatoa ai i matou. O lau lava Afio e te faaofuina i matou i lou mana mai luga, ia lagonaina ai le taua o matou tatalo ma anapogi e femanatuaai ai le lalolagi o lo o feagai ma vevesi o puapuaga ma mafatiaga o ou tagata, aemaise foi o faafitauli o lo o saveuina le filemu o ou tagata e le gata o Samoa nei, a o matou uso i atunuu e mamao. Foai maia ia te i matou le loto mau faamaoni, matou te galulue ai ma tatalo ma punonou, talosia Samoa i le feagai ai i ona tiute ma ona faiva eseese. Faamanuia foi lau Afio i le galuega fai ma le misiona talai a Ekalesia Kerisiano i Samoa uma, faapena ona logologo puialii ai lou finagalo i ou tagata. Agalelei lau Afio i e o feagai ma puapuaga i falemai, faataotolia i gasegase i aiga, so o se mafatiaga o feagai ai ma lau fanau, tulituliloaina e le mana laveai o lau Afio le Atua. Aua o matou puapuaga, e le tusa ia ma puapuaga silisili o lau Afio, e ala i lou Alo pele e toatasi, na ofofuaina mai lona soifua paia ma le le pona, ina ia magalo ai le tagata. Matou talosia foi nai a matou fanau i le o atu ma le toe foi mai i aoaoga, ia malutia lo latou ola i ou aao alofa. O matou uso o lo o alafai mai i faanoanoaga ona o lau valaau paia i e pele ma mama ai aiga ma mafutaga i nuu ma ekalesia, faamafanafana ma faalototeleina e lou Agaga i latou. Matou valaau le Atua le Tama, ioe i o matou sese ma o matou faaletonu, taimi e le atoatoa ai le savaliga a le tagata i ou luma, ua e silafia lo matou ola. Matou faamaualalo ma tautino atu lo matou ola agasala ma le le atoatoa, ia e alofa faamama ma faamagalo i matou. Sausauina i matou taitoatasi le mana o le toto o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ia mafai ai ona tupu ae le agaga o le salamo faamaoni, e lafoai ai o matou uiga tuai ma amio tuai, a ia o matou faasaga atu e faia lou finagalo ma le faamaoni. Taitai mai matou i lenei aso le Alii e lo matou Atua. O la matou tatalo lea e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii e faavavau, i le ma le mafutaga faifaipea ma le mana o lou Agaga Paia, ia i luga o i matou uma ma Samoa ma le lalolagi aoao, nei ma aso uma e faavavau, e faavavau lava. Amene.